Halo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam jumpa, salam sehat dan salam sukses selalu untuk kita semua Pemirsa yang beriman Salah satu hewan yang mengemaskan dan banyak dipelihara orang adalah kucing Hal ini karena kucing memiliki wajah yang imut Menggemaskan dan tingkahnya yang lucu serta manja Kucing banyak sekali terdapat di lingkungan sekitar kita dan merupakan salah satu hewan yang sering keluar masuk rumah. Rasulullah SAW bersabda, "Kucing itu tidaklah najis. Sesungguhnya, kucing adalah hewan yang sering kita jumpai dan berada di sekeliling kita. Selain menggemaskan kedatangan kucing di rumah, ternyata merupakan tanda keberuntungan bagi penghuni rumah tersebut. Keberuntungan-keberuntungan tersebut antara lain." Satu akan ada rejeki. Berbahagialah bagi Anda yang rumahnya didatangi kucing. Pasalnya, hal tersebut merupakan pertanda baik, yakni dalam waktu dekat Anda akan mendapatkan rejeki. Untuk itu, jangan mengusir kucing yang datang ke rumah Anda, apalagi tanpa memberinya makan dan minum, karena dengan mengusir kucing tersebut. Sama saja, Anda telah menolak kedatangan rejeki baru yang Allah siapkan untuk Anda. Kedua, hilangnya penyakit bagi penghuni rumah yang sedang sakit. Jika ada kucing yang tiba-tiba datangi rumah, hal ini pertanda baik. Dalam waktu dekat, penyakit yang diderita oleh penghuni rumah tersebut akan sembuh. Karena itu, jangan putus asa. Berdoa meminta kesembuhan dari Allah, tetap semangat untuk hidup, dan jangan lupa berbagi atau bersedekah kepada sesama makhluk Allah, salah satunya sedekah makanan dan air, kepada kucing yang datangi rumah Anda tersebut, atau beri makan untuk kucing-kucing jalanan, karena sesungguhnya sedekah itu mampu menyembuhkan sakit ketiga pertanda peringatan dari Allah Subhanahu wa taala. Bila ada kucing yang masuk rumah bisa jadi hal ini sebagai peringatan bahwa penghuni rumah tersebut kurang bersedekah. Karena itulah Allah mengirimkan kucing itu datang untuk memberi kemudahan kepada penghuni rumah agar segera bersedekah. Keempat pertanda mendapatkan pertolongan. Mungkin saja di rumahmu banyak terdapat aliran energi negatifnya Jadi kedatangan kucing itu untuk membersihkan aura rumah Juga aura penghuninya Hal ini karena kucing adalah hewan dengan aura positif yang besar Yang mampu menetralkan semua energi negatif Kucing juga mampu menghalau keberadaan makhluk-makhluk gaib pengganggu Seperti hantu, gondoruo, jin-jin fasik, Santet atau guna-guna, ilmu sihir atau ilmu hitam, dan lain-lain. Jadi, bagi Anda yang rumahnya tiba-tiba didatangi kucing liar ataupun kucing milik tetangga, bersyukurlah karena kedatangan kucing itu merupakan pertanda ada pertolongan Allah untuk Anda sekeluarga. Pertolongan ini datang dari kebaikan Anda sekeluarga yang sering memberi makan kucing. Maka itu jangan mengusir kucing yang datang ke rumahmu Sediakan makanan dan air di depan rumah Kalaupun sehabis makan kucing itu tidak mau pergi Maka biarkan saja kucing itu di depan rumah Siapa tahu kucing itu sedang menjalankan misi baiknya Oke pemirsa yang budiman, semoga bermanfaat dan menginspirasi selalu. Sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Terima kasih. Wassalam.